Head õpetajad, täna on meie päev. Meie, laste ja kooli õpetajad. Meie loome vundamendi kogu Eesti ühiskonnale. Meie töö ei ole tihti nagu lihtne, aga see on maailma üks ägedamaid ameteid. Me oleme valinud oma tee, et panustada meie laste paremasse haridusse, luues selle parem ühiskond. Me oleme valinud õpetaja elukutse, kuna see paneb meil silma särama ja me tahame anda alati endast parim. Eesti õpilased on oma oskuste ja teadmistega maailma absoluutses tipus. Meie panustamegi uute arstide, inseneride, spetsialistide ja riigikaitsjate järelkasvu. Aga me ei taha seda tööd teha nii, et meie palk on teistest kõrgharidusega eestimaalastest tervelt veerandi võrra kehv. Meie amet peab olema ühiskonnas aksepteeritud ja väärikalt tasustatud. Tahame teada ja tunda, et kui meie kord pensionile jääb, võtavad noored teatepulga üle. Aga täna neid noori on liiga vähe, sest tasu ja töötingimused hirmutavad. Tahame, et meie amet ei sureks välja. Me tahame, et see sära, millega meie oma tööd teeme, ei kustuks, vaid kanduks edasi ka õpilastele. Aga selleks on vaja kiireid muutusi. Hoiame seda sära. Ja vajadusel seisame õlg õla kõrval oma õiguste eest, sest ühtsuses peitub jõud. Väärikat õpetajate päeva meile kõigile.